Bahasa, bapak-bapak, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh, para pengisir siq tiang hormati, lengkapnya bapak-bapak para hadirin, ibu-ibu, para hadirat, jamaah majelis ilmu, majelis zikir An-Nur yang insya Allah mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, senenten man tiang pelungguh inggih kelanjutan kemulaian muzakarah leq malem mangkin niki, karena sekali sampun baru disampaikan oleh Kakanda Ustaz Muhammad Sarke. Insya Allah niki tebareng-bareng pada muzakarah, nggih. Tebareng-bareng pada muzakarah. Arti muzakarah niki, lamun basen tiang pelungguh, saling ingat mengingatkan. Saling ingat, dait ingetan niki, mohon maaf, ndeq naraq guru, ndeq naraq murid, lamun ndeq masalah saling ingat dait mengingatkan. Selapuq tie pade, selapuq tie pade babah jari panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq insya Allah, basen beliau baru niki aran sering saq kene niki, insya Allah tiang sanggupan untuk hadir ke bareng-bareng muzakarah. Nah, karena lamun magrib tiang pengajian kene Rungkang, baru naik selesai derike sampai sholat isya, langsung jok ke deriki. Nah, laguq araq endah pengajian tiang sekali sebulan leq Rarangan. Nah, lamun sekali sebulan, ya, memang langsung siq beliau isi leq deriki, leq kelanjutan. Aran niki pengajian leq lain, sekali sebulan leq Rarangan setiap malam Selasa setelah sholat Isya. Leq derike. Nah, oleh karena nike, sesuai dengan aran pemedaq majelis pelungguh sami, bahkan leq grup WA Majelis An-Nur niki tiang tame masih leq derike. Nah, selalu tetamaq siq beliau niki. Nah, jadi selapuqan, maupun saq tame grup atau saq ndeq tame grup leq WA niki, selapuq niki bekeluarge. Jadi niki besemetoh. Nah, jadi sesuai dengan aran majelis dan tiang pelungguh niki An-Nur. Nah, napi kenen An-Nur? Nah, lamun di dalam bahasa Arab, niki araq huruf alif lam di awal niki. Nah, ie pun tulisan spasi di deriki an, terus tanda anu niki baru nur. Nah, artin petunjuk, cahaya petunjuk saq mule jati. Nah, niki makne wah makrifat, paran dalam ilmu nahwu, isim kalimat, isim makrifat. Arti isim makrifat niki wah tentu. Saipun juaq leq tiang pelungguh saq hadir di majelis zikir, majelis ilmu An-Nur niki, insya Allah tiang pelungguh tulih kesaran petunjuk lan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga barang manik Deside Allah Ta'ala di dalam hadis qudsi, "Ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum." Niki manik Deside Allah Ta'ala dalam hadis qudsi. "Ya ibadi, wahai hamba-hambaku," selapuq tiang pelungguh niki bini laki, toaq odaq, terune bajang niki selapuq. Niki tekene siq Deside Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Kullukum dhalun." Selapuq dalam keadaan sesat, dalam keadaan rugi. Nggih. Nah, laguq kerugian niki araq pengecualian. Sai saq ndeq rugi, illa manihtadait, kecuali panjak atau kecuali tiang pelungguh saq pulih, saq mauq saran petunjuk lan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike Allah Ta'ala lanjutan manik dalam hadis qudsi, "Fastahduni ahdikum." Ane pade sering-sering iding petunjuk ojok Aku, manik Allah Ta'ala. Ahdikum, pasti tiang beng petunjuk. Coba silaq, di dalam ibadah solat, tiang pelungguh saq lime waktu sejelo semalem, saq jumlah rakaat 17 rakaat. Ie jari saq lime waktu niki. Mulai solat Zohor, empat rakaat. Solat asar empat rakaat, wah jari baluq. Kemudian solat fardu magrib telu rakaat, wah jari 11. Kemudian solat fardu isya empat rakaat, wah 15. Lemaq kelemaq solat fardu subuh, wah due rakaat, yakni 17. Nah, eleq 17 rakaat dalem sembahyang selime waktu sejelo semalem niki, tiang pelungguh selalu tebace saq aran surat Al-Fatihah. Nah, selalu tebace saq aran surat Fatihah. Sengaq ie kembeq tebace surat Al-Fatihah? Karena surat Al-Fatihah niki bagian daripada rukun 13. Rukun sembahyang saq 13. La yasihus sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, basen Nabi. Ndeqn sah sembahyang bagi dengan, bagi tiang pelungguh saq nenten tebace surat Al-Fatihah. Niki siq saking mulie, siq saking agung saq aran surat Al-Fatihah. Baruq alhamdulillah, pelungguh sami setiap awal pengajian, setiap awal majelis tiang pelungguh niki selalu mulaian dengan tawasul. Artin tawasul niki tebesedekah. Lamun care tiang pelungguh, care jamaq-jamaq tengater. Teater ruang keluarge, inaq amaq, papuq balok saq sampun ninggal dunie, maupun saq masih idup. Ie tedoe. Nah, bele dalem surat Al-Fatihah, eleq derike Deside Allah Taala bemanik, yakni ayat saq keenem. Napi unin ayat saq keenem? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukilah kami, yakni ke jalan yang lurus, yaitu siratal mustaqim. Mustaqim niki jalan yang lurus, yakni agame Islam. Ye, kene niki. Nah, mustaqim niki araq enem huruf. Pertame huruf mim, kedue huruf sin, ketelu huruf ta, keempat huruf qaf, kelime huruf ya, malik keenem huruf mim. Nah, jadi huruf mim eleq dalem kalimat mustaqim, lamun ie bait eleq bilangan huruf hijaiyah, yakni huruf hijaiyah yang ke-24. Niki huruf mim. Nah, huruf mim eleq dalem huruf hijaiyah, yakni huruf hijaiyah saq ke-24. Nah, lamun teleq kaitan dengan ayat Al-Quran, surah Al-Quran, bahwa surah Al-Quran yang ke-24, yakni ie teparan surat An-Nur aran. Nah, niki. Jadi tiang pelungguh, alhamdulillah, ye solah aran majelis niki. Nggih. Niki patut tiang pelungguh bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mustaqim, teawali siq huruf mim, teakhiri siq huruf mim. Jari mim niki yakni surah yang ke-24 dalam Al-Quran, yakni surah An-Nur. Nah, malik teakhiri siq huruf mim. Jadi tiang pelungguh selalu diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam doa beliau, anjuran tiang pelungguh ndaq telupaq tunas saq empat macem, manik base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame, lamun dalem doa, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Lamun bedoa mesaq niki, nggih. Allahumma inni as'alukal huda. Nah, laguq lamun bedoa lueq kace tebaraq niki dalem majelis, misal pimpin doa, teginggal, teganti domir ni tebaraq. Allahumma inna nas'alukal huda. Ie jari, nggih. Lamun baruq mesaq, Allahumma inni as'alukal huda. Nah, laguq lamun lueq kace, sekeq mimpin doa, pelungguh sami kene amin, seolah-olah selapuq bedoa. Ie makne, ie berkadu domir nahnu. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Niki saq empat perkare saq selalu tiang pelungguh teanjuran tunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, Allahumma inna nas'alukal huda. Ya Allah, kaji tunas ojok kaji niki al-huda, yakni petunjuk. Iya makna. Ya Allah, kaji tunas jok de kaji, yakni al-huda, petunjuk. Petunjuk ojok jalan saq bener. Petunjuk jok jalan saq mulia. Sabar atur tiang saq baruq, eleq dalem ihdinas siratal mustaqim, eleq deriki huruf mim, surah yang ke-24, yakni surah An-Nur. Saq aran An-Nur niki lamun base jamaq-jamaq cahaye atau senter. Coba lamun senter kan bela taoq toloq. Yakni julu taoq toloq senter, baruq taoq laiq gitu. Misal mangkin pelungguh sami lumbar jok bangket yaq tame aiq, segerah ke budi anak nyenter. Harus julu anak nyenter. Niki jalan petunjuk yang pelungguh. Harus tetunas al-huda, yakni petunjuk jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq kedue, wat-tuqa. Tetunas tiang pelungguh tadi saq selalu dalem ketakwaan jok Deside Allah Ta'ala. Napi kenen ketakwaan? Saq aran takwa niki secare garis besar makne imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Tejunjung selapuqan perintah Allah, baik perintah wajib maupun perintah sunnah. Ngaji perintah wajib, saq aran ngaji niki. Napi bile tengaji tiang pelungguh mauq pahale. Laguq napi bile ndeq ngaji mauq tedose. Nah, niki siq kewajiban saq aran ngaji. Kewajiban saq aran tuntut ilmu. Sering disampaikan, nggih, oleh Kakanda Ustaz Muhammad Said, saq aran tengaji, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Wajib leq setiap umat Islam, bini laki, nine mame, toaq todaq, beleq kodeq, di selapuq kewajiban siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq aran tengaji. Sengaq napi bile tendeq ngaji, aneh tiang pelungguh, mohon maaf, yakni jari dengan saq jahil. Napi kenen jahil? Dengan saq bodoh niki. Coba lamun base jamaq-jamaq niki, lamun base tiang pelungguh, kalimat jahil niki ya kalimat saq kurang patut niki, nggih. Sebaru mohon maaf pada kata tu, kan saq jahil lalo, sebenarnya bahasa Arab kan niki. Nah, artine bodoh kenen jahil. Ya, ni ndeq nenaoq. Nah, mangkin adeq saq telang sifat ndeq nenaoq, tejari nenaoq, iye lamun hadir leq majelis ilmu, majelis pengajian sabaraq mangkin. Nah, niki iye saq kedue. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni tunas perintah tiang pelungguh suruq tunas ketakwaan leq Allah Ta'ala. Kemudian saq ketelu, wal afaf. Yakni al-afaf. Napi kenen al-afaf? Pemeliharaan. Adeq saq selalu tepelihara siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu tejagaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tejagaq lam pegawean-pegawean saq kurang patut. Tejagaq lam pegawean-pegawean saq kurang, anak tune teparan yang bernilai, yang tidak bernilai ibadah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq keempat, Deside Rasulullah selalu anjuran tiang pelungguh suruq tunas al-ghina. Napi kenen al-ghina? Kekayaan. Suruq tunas rezeki masih. Apa silaq berbitat ya idup namun ndeq araq rezeki. Kemudian ini tiang pelungguh, mohon maaf, paling tiang mejan doang, masya Allah, ndeq tekawe lumbar dateng deriki. Nggih, ndeq tetahu tiang lampaq. Macam ndeq araq rezeki, siq tebeli minyak motor, ndeq tetahu bayar starter motor. Bejerah tiang oros. Nah, barang nike, nah, iye laguq tiang pelungguh tesyukur, alhamdulillah, jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, majelis teniki, yakni majelis An-Nur, selalu nade sati ican petunjuk hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, alhamdulillah, insyaallah, nggih, tiang pelungguh para jamaah teperiuk penunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan adeq saq selalu tican sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, saq luas serta halal, tetep iman dalam agama Islam, ndeq temati dalam keadaan husnul khotimah. Ndeq tiang pelungguh, mudah-mudahan adeq saq selalu istiqomah, istiqomah di dalam ketaatan jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, napi bile istiqomah, tetep hadir di majelis ilmu, tetep terutin baraq niki, hadir, insyaallah, maraq basen Nabi, bahkan dalam sebagian riwayat basen ulama, basen niki al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqomah niki lebih baik daripada 1000 kekeramatan. Niki istiqomah lebih baik daripada 1000 kekeramatan. Nah, sekeq kalimat keistiqomahan niki yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahasa Rasulullah di dalam sebuah hadis, "Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla." Sepaling tedemenan selapuqan amalan siq Deside Allah Ta'ala, yakni adwamuha wa in qalla. Saq tetetepan, saq teistiqomahan, sekalipun amalan niki araq sekediq. Bahasa silaq, mangkin ngaji, selesai ngaji niki buat tewirid, tezikir, baraq niki kan, araq sekediq kalimat zikir, la ilaha illallah. Gawat ya, tahan nembung. Niki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, jadi sekediq kalimat zikir lebih mencakup lain. Abang mangkin ada kalimat la ilaha illallah 12 huruf. Muhammadur Rasulullah 12 masih huruf. Nah, niki dua kalimat niki, sobat 12, rumput 12 kan 24. Sejelo sekelem kan 24 jam. Jadi dunia alam selapuq atau isi niki kumpul. Ini dua kalimat niki, yakni kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, sering lah kesampaian isiq abah. Kalian ini nambah-nambah tiang pelungguh, lumba ojok bangket atau tunggang temontor, uni tejulung, bisa margi tini silaturahmi semeton jari. Adi saq tetep mauq benilai zikir kance side Allah Taala, ye besuruh amalan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Araq siq lanjutan niki laeq beliau teijazah isiq guru, yakni al-maghfur lahu almarhum Tuan Guru Haji Ibrahim. Ha, ye ijazahan abah. Ane bu abah, ye ijazah pelungguh sami selapuq sering sampai ada bulan haul niki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nah, niki ye beta baca. Nah, arti makin jalan artian, ye ane saq demen amalan. La ilaha illallah, ndeq naraq neneq saq idupan tiang pelungguh kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadur Rasulullah, yakni Nabi Muhammad, utusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi kulli lamhatin, setiap kali nyengkejep, niki, setiap kali kedipan due penenteng tiang pelungguh. Wa nafasin, di setiap kali berembuk. Coba silaq, setiap kali nyengkejep, setiap kali berembuk, sugul tame napas tiang pelungguh niki. Ada lamun para ulama ahli tasawuf, ye gemen, ye. Ye gemen mereke. Nggih, pire kali berembuk, lalu mereke. Pire kali tekejep, lalu mereke. Namun tiang pelungguh, ye pire aja sepi, ye, mereke. Gitu aja. Kami tak hitung pire kali nyengkejep. Niki pire kali teberembuk. Jari ulama tasawuf, ye pire kali berembuk, 24.000 teberembuk. Dalam sejelo semalam. Dalam sejam niki 1000 kali berembuk. Nah, ye makne fi kulli lamhatin wa nafasin, setiap kali nyengkejep, setiap kali berembuk. Wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sebilang-bilang selapuqan seluas ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Jari makne Nabi pire tiang pelungguh amalan kalimat saq baruq niki sekalipun yaq lupaq lale. Saran jari manusie niki, mohon maaf, ini telale lupaq, tetep temoq pahale zikir. Sekali nyengkejep bernilai zikir. Sekali berembuk sugul tame bernilai zikir. Laguq teamalan kalimat saq baruq. Nah, mangkin tebel-tebel pade amalan pade telu kali, bejulu silaq. Nggih. Nah, sehingga para basen, kakanda besar-besar baruq ye talen ilmu saq berkah. Jari Nabi saq sekediq ilmu laguq iniq tambah amalan. Nah, niki memang ie keberkahan. Niki makne berkah ziyadatul khair al ilahi, berubuh-rubuh keberkahan saq dateng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tebel-tebel bace niki nggih jamaah laki bini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.